Ivana, vi s pjesmom danas prvi puta... Ti, ok. Ti s pjesmom danas prvi puta surađuješ s Lukom, je li tako? Je. Kako ste se vas dvoje našli? Tko je birao, dama ili gospodin? Pa mislim da nismo imali izbora. Birao Rej. Birao Rej, da. U stvari da se spojio Rej. Aha. Rej je bio taj. Rej je bio I kako taj, je- ali u stvari prije toga je bio Neno, s kojim ja surađujem jako dugo i znam Nenu od kad sam curica bila i tako. I u stvari krenulo se preko Nene, suradnja sa Rejem i onda je Rej došao na tu ideju. Mislim da nije ni... Jel te pitao uopće da li bi htio biti sa mnom duet? Ne. Nije. Ali sam ipak htio. Da, tako. ipak nije imao izbora. I onda smo u stvari snimali duet, da, i stvarno je super. Je, kakvi su osjećaji? Meni je fantastičan. Meni je stvarno, prvo mi je pjesma predivna i što je više slušam, sve mi je bolja i bolja i bolja. E sad, dalje to radi neke te energije koje ja imam osjećaj da je jako pozitivno, on je super lik, on je stvarno top momak. Tako da automatski pjesma ti je nekako draža, bolja, ljepša, a na ljudima u stvari da dožive onako kako on u stvari je. Ovo su neke naše osobne interpretacije pjesme. Luka, kaj pa vi pravite? Ti. Ti, kaj pa ti praviš? Ja, isto kot je rekla Ivana, mislim, meni je pesem res ful všeč. Sploh zato, ker če že pesem posnameš v nekem pozitivnem duhu, pozitivne energije, ne recimo mi na Hvaru spod smo, ko bi bil človek na dopustu, no res tako jela smo se, da dio pamet in pol se mi da se res to pač prenese ta energija preko kamere do ljudi, a ne? In tudi odzivi ljudi so res fantastični. Jaz res komaj čakam zdaj, da jo predstavim na Splitskem festivalu, pa itak pol že na vseh koncertih, ki bo. Je pa ta pesem tudi napoved tvoje turneje po Sloveniji, ne? Ki se je pa že začela nekako? Se bo še začela. tako Aha, je, začne se- kje te lahko vse vidimo? Začnem 23. julija v Kopru, pol 30. julij Ljubljana, pol je Maribor, Celje, Murska Sobota, skratka po vseh teh večjih mestih. No. In jaz se res že veselim z mojim celotnim bendom, ekipo, res že nestrpno čakam, ker zdaj nas res dolgo ni bilo. No. Tako da me bo res posod, pa na vsakem. Če bo le lahko prišla, bo tudi Ivana zraven. Znači, vi niste u planu? Ne, ja sam samo tu po potrebi kad im trebam. Imate li, jesi li već nastupala po Sloveniji? Sigurno Da, jesi, da, i jesam, kakva jesam. su iskustva? Znači, ja sam rekla ovo 100 puta i vjerojatno ću reći još 100 puta i nije da se ulizam Slovencima, jer ja to govorim u Hrvatskoj davno, ja obožavam pjevati u Sloveniji. Dakle, zašto? Zato što čim staneš na binu, ljudi se dižu i idu plesati. Znači njima ne treba 2 litre alkohola prije toga da bi se oni digli plesati, to tako ide kod nas. Šta Ti ne ja... znaš da oni imaju 2 litre prije, nego ti dođeš na binu. A da, imaš pravo. Vidiš, da, nisam uzela to u obzir. Dobro, ali nekako je, jako su otvoreni. Vrlo su otvoreni i kad te vole, onda će ti stvarno prići i reći ti volim te, super si, bla, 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 da sad ne idem u detalje. Uglavnom, vrlo su zabavni, vrlo su pozitivni i jako lijepo me prihvaćaju, zato obožavam, baš volim pjevati u Sloveniji. Super. Luka, tole s pismijo danes, a ne, se bosta predstavila tudi na prokurativah, se pravi na Splitskem festivalu, a ne. Kolikič že ti nastopaš zdaj? Jaz zdaj drugič. In tudi spomnim se 2 leti nazaj, ko sem bil prvič, sem si rekel, da moram res uživati, ker zihati se to še ne zgodilo 15 let, ker je res tam konkurenca res huda. Tam so res vsi, mislim, top izvajalci pesmi vse. In ko sem zvedel, da smo pa letos midva sprejeta, pa sem skakal verjetno še više kot takrat, ko sem bil prvič. In jaz res komaj čakam že 10. julija. Ja, 10. julija, da se predstavimo tam tudi s tem. Ivana, tvoj otac 1971. pobedio na Splitskom festivalu. Nije samo jedan Znači, pobedio, da, on je- znam, ali to mi je bilo prvi puta. Da. Da li će nakon 30 godina i čerka ponoviti taj uspjeh? Da! Pa, znate što ću vam sad reći? Ja mislim da kad bi išlo to sve kako bi trebalo ići, da bi mi u stvari trebali dobiti nagradu. Vidjet ćemo. Ja mislim da bi. Znači, očekivanje su visoka. Pa, ne. Iskreno, Splitski festival je super za promociju, jer Splitski festival je tradicija u Hrvatskoj i to je nešto što se gleda bez obzira na njegove oscilacije, gore dole, jedne godine dobar, druge godine loš, ali uvijek se gleda i to je odlična promocija bez obzira na nagradu. Ako dobijemo nagradu, milina. A ako ne, milina. Luka,
Mišo Kovač, Ivan Inoče je tudi tvoj, nekako bom rekel, vzornik na nek način, a ne? Res je. Veliko prepevaš njegove pesmi? Ja. Ali kako je s tem? Veliko prepevam njegove pesmi, zdaj mi je tudi prej Ivana povedala, da je dejansko njen oče rekel, da sem v redu, da v redu pojem vse in to je Ni v redu, nego da si super. Nije dobro. To se res štejem v čast, no. Res se štejem v čast. Zelo rad pojem njegove pesmi in 2 leti nazaj, ko sem imel Križakov koncert, sem dejansko po, mislim, da 15 letih iz kota vzel Trubento. Samo do to, da sem na njegov komad dejansko užival, tudi odigral ta solo na Trubento, ker on mi je res eden izmed neverjetnih izvajalcev, pa njegove pesmi so, mislim, to človeka zadane tu noter in resno si štejem to v čast, da imam priliko snemati z njo pa sedeti, pa da je res, evo, legenda je i ona. Budući Ivana da si čerka legendarnog pevača, jesu li ti zbog toga bila vrata možda više otvorena? Zatvorena. Da, u stvari svak misli da imam kao privilegije. Prvo i osnovno, moj čača nikad nije prstom mako za mene. Nikad, znači sve što sam napravila, radila sam sama iz razloga i upravo je u stvari. Kad bi on nešto tražio za mene, onda bi oni njega tražili duplo više, a ja s tebi napravim malo ovo i sad ti meni napravi ono, a on to sebi neće dozvoliti. Tako da, s druge strane, uvijek je tu bilo, ona piva da nije čače, ne bi pivala, da nije, mislim, to je normalno, nećemo sad raditi dramu oko svega toga, to su normalne stvari, ali ti radiš svoje, radiš ono što voliš i šibaš dalje. Ali definitivno su bila zatvorenija nego što su bili otvorenija. Luka, ti zdaj zadnje čase že zelo dolgo, mislim, kar nekaj časa nastopaš, predvsem na Hrvaškem, ne? Kaj bi ti zase rekel? Si slovenski ali si hrvaški pevec, ali si, kako bi se označil? Jaz bom rekel, tako vedno rečem, slovensko srce pa dalmatinska duša, ne. Jaz sem pač že od nekdaj poslušal to muziko, no. Predvsem mislim, krivi so za to moji starši, ker so oni to poslušali, ker sem bil 10 let starši, nisem jih na radiju si znal zbirati, kaj bom poslušal. Tako da jaz se pač odlično počutim na Hrvaškem, v Sloveniji, ker meni se zdi, da ni važno, v kakem jeziku poje človek. Lahko je to italijanščina, francoščina. Če človek v tem uživa, če nek pevec v tem uživa, to ljudje čutijo in evo, jaz mislim, da se imajo ljudje fajn na mojih koncertih, kar je pa pol to tudi važno. Ako se vratimo sad natrag na pesmu Danas, ona je recimo na neki način pomalo tužna. Govori o nekoj čežnji, jel da? Da, točno je. Ima li ta pjesma sretan završetak? Pa kako kome? Meni u glavi ima. Bilo bi tužno, ono, to bi stvarno bilo pretužno da nema. Nekako uvijek hoćeš da te neke stvari lijepo završe, jel? Ko film sa happy endom. Ja, tudi jaz se strinjam, glede na to, da res je sicer tužna, ampak je res eno taka pozitivno sporočilo, a ne? Če pogledamo sploh tekst, ki ga je napisal prekrasen Nenad, je dejansko noben ne bo imel nekoga takrat, kot imam jaz. In to je res eno tako prekrasno sporočilo, ker ni nekega opevanja, nekega tužnega. Pa še mislim, da smo itak z tem spotom na Hvaru tudi dodali malo takih, kako ne rečem, pozitivnih, ker ko človek mora videti, se mi zdi, da mu je vedno fajn pri srcu. Tako da ja, jaz bi rekel love story, sad love story with a happy ending. Da. Znači, ostajemo pozitivni, ali ne na koronu, jel? Ma ne na koronu, joj, šta korona. Skinite tu masku, šta ću vam masku? Hvala.